vai vai ciao cari cari su di e lei si guarda ma bello ciao oh vito se l'ha mangiato no non mi piace maschio maschio si io non ce l'ho però non quello che mi ricordo eh ok si con il documento mi pare non me lo ricordo ciao ma sei carino si è vero ci sono vai si stava sedendo prima che bello che fa qua si fa finita non lo vuole no no è pure una legata bello sei che bello mancano i dentini ah si ma bene dunia ad